All right, we're now live. Hi, this is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่างหมอ Hi, are we live? I think so. Let me check real quick. Hi there. How are you today? Great to see you as usual. This is Monday, right? Oh yeah, today is Monday. And as usual, every Monday night at 9 p.m. we have a live together. And this week, ladies and gentlemen, is a Q&A. Q&A. Yay. All right. Ooh, these days Facebook just provide auto-generated caption as well. สวัสดีค่ะ Hello from Laos. สบายดี สบายดี Wow, so many of you guys from Laos. That's amazing. All right, so every episode of English Chitchat, you and me, we are going to temporarily forget all the grammar rules and all the fear of what is wrong with my tongue today? Going to temporarily forget all the grammar rules and all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chitchat started because number one, I want to get over my fear of making mistakes, and number two, hopefully it can help inspire you to get over yours as well and to see that we can communicate and talk and understand each other just fine. Hi. สเลดติดคอ Hello คุณเบลสวัสดีค่ะคุณน้ำหนึ่งใช่ไหมคะคุณน้ำหนึ่ง Hi คุณพีช Hi คุณพันตะวันใช่ไหมคะคุณพรใช่ไหมคะคุณณัฐพัฒน์ Hello คุณกมลชนกสวัสดีค่ะคุณรัตนพรใช่ไหมคะ Hello คุณชื่นสวัสดีค่ะใช่ไหมเราจำได้คุณชัชวาลสวัสดีค่ะ Hi คุณ Little Pumpkin Hello คุณชนพัฒน์ Hello Sarah Good evening All right it's amazing to see you today as usual so today we have what I've been looking forward to for the past weeks. I really want to get to talk to you and, get your questions answered because I noticed that previous weeks we have a lot of incoming questions that I didn't have time to answer all of them. So today we are going to try to answer all of them. Now, the thing is every single week, we have a lot of questions every week. No, not every week, but every month we have a lot of questions. And I will try my best to answer all of the questions, not all of the questions, but as many questions as I can. So we're going to do this in a first come, first served manner. คือมาก่อนตอบก่อนละกันนะคะ So yeah, today is Q&A ตอบทุกปัญหาภาษาอังกฤษ So if you have any questions, I actually have a question for you though before we go on. I really want to know today what makes you happy today. I was just talking with friends the other day and we're talking about goals and how we see the future, how we want to achieve the goals, blah blah blah. And sometimes it's kind of like it's stressful, right? Life is stressful, work is stressful. So sometimes maybe it's nice to have a little reminder about what makes you happy, the little things that makes you happy today. So what are them? What are they?
what are they what are them what are they เดี๋ยวกำมางงไปหมดแล้ว so what are the things that makes you happy today do share sharing is caring มาแล้วคำถามแรกระหว่างนี้สวัสดีค่ะอันยองฮาเซโยออกเสียง through มัน th มันจะลิ้นมันจะอยู่ระหว่าง it's in between the I don't know front teeth อาจจะอยู่ระหว่างตรงนี้ค่ะแล้วปล่อยลมออกมา like this and then you enunciate with the R sound the R sound your tongue will gonna go in will roll in มันจะเข้าไปหดเข้าไปอย่างนี้มันก็จะเป็นเป็น through does it make sense นี่คือน้ำลายไปหมดแล้ว the tongue แต่ไม่ต้องกัดนิดอย่างนี้นะเอาวางไว้เฉยๆระหว่างฟันบนกับฟันล่างแล้วมันก็จะปล่อยลมออกมาอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็คือเสียง R เนาะเป็น through I hope it helps what makes you happy today obviously seeing you online เขินไปหมดแล้ว thank you this means the world to me โอ้ยหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย I always follow thanks teacher thank you สวัสดีค่ะ hello น้องคณะ hello K-drama K-drama before bedtime any interesting K-drama to share อยากดูไอ้นี่มากเลย I really want to watch I forgot its name cha something the new one on Netflix พูดไปงั้นสุดท้ายก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน food absolutely คุณโยกบอกว่า I have more free time today because I have no class to teach so I'm happy oh you're a teacher you're teaching that's amazing going outside oh yes excited to go and sit down at the restaurant soon you know what really excites me going to coffee shop อยากนั่งร้านกาแฟมากคิดถึงร้านกาแฟมาก I really wish I can just be there in the coffee shop and enjoy like a cup of Americano or something like that like คิดถึง the coffee shop vibe I really miss that matcha latte and matcha cake oh that's so nice okay eating of course พวกเรานี่สินเสมอกันจริงๆokay hug my cats beautiful beauty means your beauty makes you happy is that right okay your orchids bloom กล้วยไม้ใช่ไหมคะ seeing your life makes me happy oh you guys นี่ก็แบบโอ้ขี้เขินด้วยเนี่ย เหลิงไปหมดแล้วเนี่ย eating fresh durian makes me happy this morning that's amazing พี่คณะออกเสียง right ให้ฟังด้วยค่ะ right รู้สึกว่าใช้บ่อยเนาะ right อันนี้ให้ทายว่าอันนี้คืออะไร right และอันเนี้ย light ถ้าลิ้นมันจะเข้าไปข้างในเนาะลิ้นมันจะเข้าไปข้างในเนาะ right ถ้าเป็น light อันนี้ลิ้นมันจะแหกออกมา right ตัว r light อันนี้ตัว l นะคะ okay coffee makes me happy me too caffeine makes me happy today is my day off so that makes me happy that's amazing all right ตอนนี้คำถามมาเยอะแล้วนะคะนะก็เมาเพลินไปนิดนึง so yeah let's do a Q&A so if you have any questions please send in your questions I'm gonna try to answer as many as I can today and like this we have a Q&A almost every month so but we always have like a lot of questions coming in so I will try to answer the one that I saw on the comment list first and we'll go on with that I will try to answer as many questions as I can all right เดี๋ยวนะต้องหากลับไปดูแป๊บนึงนะ let me see what are the questions I actually went back to watch my old live
on Facebook and on YouTube, and I realized that my sitting position is really bad. รู้สึกว่าโหนั่งขนาดนี้ทำไมตัวแบบอย่างนี้ Okay, is that a question? The first question is how have you been? I've been doing great, amazing, yeah. Except the fact that I can't go out that very much and meet that many people. I'm still doing not too bad. Well, I saw the question just now. เราจะใช้คำศัพท์ยังไงให้ถูกคะบางอย่างเป็นได้หลายอย่างมาก exactly นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการเรียนรู้จากการแปลคำว่าคำนี้เท่ากับคำนี้คำนี้เท่ากับคำนี้ภาษาอังกฤษคำนี้เท่ากับคำนี้ถึงจะทำให้เราสับสนค่ะ it confuses us so learning from translation can be very tricky and it can actually impact our understanding of the language in the long run. So if you really want to improve your fluency in the language, I really suggest learning from the context นะคะให้เรียนรู้จากบริบทเนาะบริบทแปลว่าอะไรบริบทคือปัจจัยแวดล้อมสิ่งแวดล้อม it's understanding let's say I said take care.Let's say I take care. It's understanding why I said this, to who I'm saying this, when I say this, how do I feel when I say this, how long do I say this, who said this before this sentence, who said what after the sentence. It's understanding the whole environment of why and how someone say this phrase or this word นะคะมันคือการเข้าใจปัจจัยแวดล้อมและสถานการณ์ที่เราใช้คำแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการเข้าใจการใช้คำศัพท์วลีและประโยคจริงๆเนี่ยให้เรียนรู้จาก context เนาะก็คือสมมุติว่าเราเคยได้ยินคนใช้ประโยคแบบนี้ในสถานการณ์นี้ก็ลองเข้าใจว่าทำไมเขาถึงใช้ประโยคแบบนี้ทำความเข้าใจผ่านความหมายdefinition นะคะซึ่งเราสามารถหาได้ใน dictionary ที่เป็น monolingual dictionary Oxford Cambridge Collins Merriam-Webster dictionary and try to understand what it means rather than what it translates to and then once you understand that you want to apply that in a similar context or similar situation then only you truly understand how to use that phrase or that word I hope that makes senseนะคะokay I'm writing คนดีใช่ไหมคะ สันติสุขนะคะบอกว่า I'm writing a statement of purpose can you give me some tips on how to write it oh there are many great tips I think the hack like the life-changing hacks for me and I learned this in college is that the more you read the readings the samples that is quite relevant to the things that you're writing the more you're going to have input to write in your own writing so my hacks the number one hacks that I would have for you is to go and find all relevant kind of statement of purpose I think you can probably Google search SOP samples and maybe in the field that you are let's say if you are applying for master degree in hospitality and management something or in consulting or in marketing or in whatever that is you want to see as many examples as possible and pick some ideas from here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  and mix it as your own great artist steals but it's not plagiarism right plagiarism is actually you take the whole thing without changing or anything you just completely just steal but if you are inspired by pieces of work and then you adapt it to base fit your own context your own purpose then that works really well so there's no one universal technique I think it's always about getting enough input, inspiration, and ideas, and also phrases that you might want to use from other samples. That helps a lot. Yeah. Okay. ทำไมเราดูเป็นคนแบบเนี้ย Okay.
ใช่โฟก yes hometown ช้าแหมที่อย่างเงี้ยตอบเร็วเชียว yes it looks really exciting it looks fun not that I will have time to watch it but it looks nice okay interesting คุณปวเรศใช่ไหมคะ am I pronouncing your name right how do you remember the collocations to suit the sentences I love this questions I'm actually writing updating conversation course เรามีคอร์สที่ชื่อ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%นะคะแล้วก็เป็นคอร์สที่เราสอนเรื่อง collocations พอดีเลยแล้วก็ I think a lot of my students and also many people learning English there are two main things do you know what collocation is this is actually really good thing okay collocation okay collocation co is together co working space co อะไรอะ cooperate ใช่ไหมคะ co-location co is together location is the location สถานที่จุดอะไรบางอย่าง co-location so together it becomes collocation is it's kind of like group of words that usually come together when we say something. If you want to mean this verb and this noun and this adjective and this noun and this verb and this preposition comes together to give a certain meaning. This is what collocation is. คำถามคุณปวเรศนะคะบอกว่าใช่ไหมอะถ้าเราออกเสียงชื่อผิดขออภัยนะคะ how do you remember it?My tip is once again I don't try to memorize it. I did try. I'm being honest with you. I did try to memorize things, but I learned that it doesn't work like that with me memorizing and reciting all these collocation. Unless I understand once again it goes back to learning from the context ก็คือต้องเรียนจากบริบทคือเรียนจากไหนดูหนังฟังเพลงดูหนังฟังเพลงดู YouTube อ่านหนังสืออ่านบทความเล่นโซเชียลมีเดีย whatever that is that I can get the input and then I try to pick those collocation or fixed expression อาจจะเป็น idiom ก็ได้อาจจะเป็น phrasal verb ก็ได้อาจจะเป็น collocation เป็นtransition เป็นรูปประโยคมาทั้งโครงเลยก็ได้เวลานะจับมาค่ะนะก็จะจับมาทั้งวลีแบบนี้แล้วก็จดในสมุดเล็กๆแบบสมุดแบบไซส์ประมาณเท่านี้ไซส์ประมาณนี้แล้วก็จดใส่สมุดไว้เสร็จแล้ว I try to use these collocations or fixed expression as soon as possible สมมติจดไว้แล้วนะต้องหาเวลาเอาพวกนี้มาใช้แล้วเพราะว่าถึงจดไปต่อให้ท่องด้วยนะก็จะจำไม่ได้อยู่ดีถ้าไม่ได้เอามาใช้ทำยังไงได้บ้าง Either I talk to myself or I record my own voice or I make my own sentences or write my diaries. It's the same concept of memorization of words or vocabulary. I hope that helps นะคะแต่ข้อดีของ collocation มากๆเลยที่อยากให้ทุกคนเรียนรู้ถ้าอยากจะพูดสื่อสารได้คล่องนะเมื่อกี้มีคนถามว่าอยากสื่อสารได้คล่อง collocation fixed expression เนี่ยเป็น key เลยค่ะ If you want to be able to like speak without likeเรียงคำบางคนต้องเรียงคำในหัว you kind of like I will go to the mall มันไม่จบสักทีใช่ไหมthe best way to speak most fluently not the best way one of the best way is to have a chunk and collocation มันไม่ได้มาเป็นทีละคำแล้วเรามาไล่ต่อทีละคำแต่เรายกมาทั้งเหมือนยกมาทั้งถาดยกมาทั้งเอา stationery มานะจ๊ะมีอันนี้แล้วก็มีอันนี้แล้วก็ยกมาตรงนี้แล้วก็วางเปลี่ยนอันนี้นิดหน่อยแล้วก็วางแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องแบบค่อยๆหยิบอันนี้นะอันนี้ subject นะอันนี้ verb อันนี้โอ้โหมันไม่ทันเนาะเพราะฉะนั้นการยกมาเป็นกลุ่มคำเป็นวลีหรือถ้ายกมาทั้งโครงประโยคได้เลยแล้วปรับนิดๆหน่อยๆแบบนี้จะช่วยให้พูดคล่องได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ alright Oh, Kunyok, you're teaching biology. Wow. That's amazing. Let's chat more. Hometown ชาดีแล้วเราไม่อยากป้ายยากันนี่ยังไม่มีเวลาดูอะไรเลยไอซีรีส์ที่วางแผนว่าจะดูไว้ตั้งแต่ต้นปียังไม่ได้ดูแล้วเนี่ยโอเค Yeah, that's nice. Okay.
มีคอร์สเรียนไหมคะมีค่ะสำหรับสอบเข้ามหาลัยแต่ว่าเราไม่ได้มีคอร์สอะไรที่เน้นสำหรับการสอบโดยเฉพาะเนาะของฝรั่งอ่ะหมอทั้งหมดเลยจะเน้นในเรื่องของความคล่องในการใช้ภาษา fluency ความคล่องในการใช้ภาษาในชีวิตสื่อสารในชีวิตประจำวันสื่อสารให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นหรือว่าสื่อสารสำหรับการทำงานให้มันคล่องมากยิ่งขึ้นสื่อสารสำหรับการ presentation สื่อสารคิดเป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีเน้นติวสอบแต่ว่ามัน basic principle เดียวกันคือถ้าเราต้องการสร้างความคล่องในการใช้ภาษาให้เราใช้ภาษาได้มั่นใจได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็จะช่วยได้นะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.ฝรั่งอังหมอ .com เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะพูดยังไงโอ้คุณอธิติยาพรคุณนัทใช่ไหมคะ You always come up with very very interesting questions I really love that พูดยังไงให้มันออกมาเป็นคำนั้นเพราะว่าบางเสียงมันใกล้เคียงกันมากมันจะมีปัญหาถ้ามันไม่ใช่มีปัญหาแต่มันจะท้าทายกว่าถ้าเราพยายามเอาเสียงภาษาอังกฤษมาเทียบกับเสียงภาษาไทยเช่น R เท่ากับรอเรือ No R is not it's not equivalent to รอเรือ L is not equivalent to ลอลิง T is not equivalent to ทอทหารต่อเต่า TH is not equivalent to ทอทงมันไม่เท่ากันมันคืออีกเสียงหนึ่งเลยอีกภาษาหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นมันคือการเข้าใจจากว่ามันแตกต่างกันยังไงเช่น R เนี่ยเสียงมันจะหดเข้าไปกว่ากว่ามันก็จะกลายเป็นrice ข้าวนะคะกับ lice เหา lice I eat lice ฉันกินเหาอะไรอย่างเงี้ย so it's really listen to it enough to distinguish the difference in the sounds and not try to like อันนี้เท่ากับตัวนี้ในภาษาไทยเพราะมันเป็นคนละเสียงกันมันจะทำให้เราสับสนเนาะ so what you want to do is to really distinguish the sounds in your ear first and to be able to distinguish the differences you need to hear it enough listen to it enough มันต้องได้ยินมากพอจนพอเดาได้ว่าอันนี้คือถ้าแบบเสียงเข้าไปอันนี้คือเสียงตัว R ถ้าเสียงอันนี้คือเสียงตัว L หรือว่าถ้าเสียงเธออย่างนี้คือเสียงตัว T ถ้าเสียงแบบนี้คือเสียง th อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือหรืออันนี้คือเสียง sอันนี้ขยับเส้นเสียงอันนี้คือเสียง zebra ไม่ zebra เราจะเป็น zebra ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องได้ยินมากพอจนเราเข้าใจว่าอันนี้มันจะมีความแบบมากกว่านิดนึงอันนี้มันจะมีความแบบเสียงเส้นเสียงสั่นด้วยภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีเสียงที่เป็นเสียงแบบไปลึกเลยอะโอเค It's not English Chitchat anymore okay in English there's gonna be the sound that is unvoiced or voiceless is ทุกคนลองไปพร้อมกัน if you wanna let's a little bit of pronunciation lesson won't hurt right okay let's do the T sound and the D sound เรามาถึงจุดนี้แล้ว okay if the T soundสำหรับใครที่อยากลงลึกนะในคอร์ส pronunciation อาจจะสอนลงลึกนะคะแต่อันนี้ให้เห็นภาพนะว่าจะรู้ว่ามันแตกต่างกันได้ยังไงมันจะมีเสียงที่มันไม่ใช่แค่มันเทียบกับภาษาไทยไม่ได้อะมันคนละหลักการมันคนละเกมกันเนาะ Let's say if you use your finger and touch your what's that called vocal cords เสียงอะเส้นเสียงของเราเนี้ยสมมติว่าเราพูดนะเราเอาเสียงเถอะนะไม่ต้องเป็นคำนะมันจะไม่สั่นแต่เมื่อไหร่ที่เป็น the เส้นเสียงสั่นปะถ้าสั่นบอกมานะถ้าสั่นพิมพ์ yes นะไม่ใช่เราสั่นไม่สั่นอยู่คนเดียวอันนี้เส้นเสียงจะไม่สั่นพวกเนี้ยเขาเรียกว่าเสียงแบบ voice unvoiced หรือ voiceless คือเส้นเสียงไม่สั่นออกมาแค่ลมปากเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยthe ปาก mouth position ลิ้นการวางทั้งหมดแทบจะเหมือนกันเลยค่ะทุกคนสังเกต th จะออกเสียงได้2แบบ th จะออกเสียงเป็นthink thanks thought three กับ this that those they
วางปากเหมือนกันเลยนะแต่เสียงแบบนึงใช้เส้นเสียงอีกเสียงอีกแบบนึงไม่ใช้เส้นเสียงเพราะฉะนั้นมันจะมีแบบเนี้ยที่วางปากคล้ายกันมากแต่อันนึงเป็น voice อีกอันนึงอันนึงเป็น unvoice อีกอันนึงเป็น voice คือใช้เส้นเสียงกับไม่ใช้เส้นเสียงการมีเก็บความรู้ประมาณนี้มันก็จะช่วยได้ประมาณนึงนะคะ but it all comes down to listening enough imitate the sound enough แค่ฟังอย่างเดียวก็ไม่ช่วยนะฟังมากพอ listen enough and also you want to try to imitate the sound so you know the differences นะคะก็จะช่วยได้นะคะ thank you for the excellent question โอเคโอ้เดี๋ยวนะคำถามไม่ตัดเลยเดี๋ยวนะ Oh. Okay. If you have questions, please send in your questions. I will try my best to go through all of the questions. Yeah. Okay. I don't know if this is a question, but I guess we have an answer to this, and I think a lot of people watching this right now probably want me to answer this again. So you don't know how to start English practice. That's a great question. Number one, it shows that you want to start an English practice, right? Number two is that you're willing to take action. So I have 3 tips for you, and this is actually being explained. It's explained very in detail in the video on YouTube called ใน YouTube มันชื่อวิดีโออะไรแล้วนะวางแผนการฝึกภาษาให้เก่งทันปี2021นี้ or something like that. So yeah, that's a video where I talk about 3 main things, 3 main factors that you need in order to start any language learning journey. Number 1 is realistic, specific, and personal goals. Why do you want to learn English? Not just because everyone say that English is important, but why is it important to you, right? And it must be realistic enough. It must be specific enough because I want to travel the world, because I really want that job, and that job requires me to speak English fluently, because I really want a Farang boyfriend, because I want to get a master's degree abroad, let's say. It needs to be your goal, not because everybody thinks it's important, right? Be specific enough what you want to do with this set of skills so that you feel inspired, urged, encouraged to do this every single day, because it's going to take a long time to develop one, right? So what you want is to be clear about why you need this. Number 2 is a system. You need to build a system where you can practice this daily. Maybe not daily, maybe twice or 3 times a week, but you need to be able to focus on consistency. How can you do this again and again and again every single day, every single week in a way that you don't feel overwhelmed after 2 weeks, right? So you want to be able to see what kind of practice, what kind of activities, what do I want to listen to, that I want to keep watching, that I want to keep learning, what are the output that I want to do, how am I going to practice speaking alone, what kind of application should I use, can I talk to myself, am I talking to myself, or I'm recording myself? These are the things that you want to consider. System ทำยังไงให้เรายังคงทำสิ่งนี้ในทุกๆวันได้อย่างสม่ำเสมอ Number 3 is to track your own progress. Yeah, by tracking progress is to see how far you have come every once in a while and see how you can go further and further เนาะจะไปต่อได้ยังไงแบบมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นแล้วยังคงรู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่ธรรมดาที่ผ่านมาไม่ธรรมดาแล้วไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ So that would be the 3 main things, but I would recommend you go check out that video on YouTube because I think it explained much more in detail. วิดีโอนั้นจะค่อนข้างอธิบายละเอียดแล้วก็จะให้แบบมันจะวาง action plan ได้เลยว่าหลังจากนี้ถ้าเราต้องการฝึกภาษาอังกฤษจริงจังเราจะไปยังไงต่อได้นะคะ Okay, Sarah and her very interesting questions. Once again, Sarah, I always
look forward to answering your questions every month now, and almost every week I've been looking forward. Where is Sarah? Is she coming? Yes. If you weren't a teacher, what would you be instead? That's an excellent question. I never thought actually that I would be a teacher. I graduated with a Bachelor of Arts degree in social science, majoring in international studies, which has absolutely nothing to do with teaching. So, but this is my belief. I think everyone can kind of develop teaching skills. But for me, to answer your questions, I think I planned actually when I was in college, I planned to work for international organization, probably UN, to work for the UN, to work for INGO or international organizations like probably Save the Children, Oxfam. I used to be the intern. I did the internship at the Rockefeller Foundation. So probably like international organization. ถ้าไม่ได้จริงๆตอนแรกตอนเรียนก็กะว่าคงจะทำจบมาก็คงจะทำองค์กรระหว่างประเทศองค์กรช่วยเหลือสังคม or something like that. And there were also time that I have this what's that called? Like a flash of thoughts, I think. Something that crossed my mind that maybe I want to be a kindergarten teacher. I don't know why, but I love kids, especially toddlers. I really, really like toddlers, like, some like kids like 2 to 5 years old. เห็นก็ตายแล้วนะก็ละลายหมดแล้ว so I love to be around them. I feel like it's just they're really, really cute, and I love teaching. The thing is, I love teaching, and I like to think, maybe I might be wrong, but I like to think that it's fun for me to try to find activities and games and tricks and tips to engage young kids. So I've always been quite decent at that. So I thought that maybe I want to be a kindergarten teacher อยากเป็นคุณครูโรงเรียนอนุบาลไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นไม่เรียน because I was really passionate about education. But then back then I didn't know that I could do something like this that I'm doing now today, teaching you guys from all over the world. So that would be the answer to the question. Thank you for excellent questions once again. What about you? If you're not doing what you're doing right now, what do you want to do? Okay, Kun Raymond Dank, right? Am I pronouncing it right? I'm taking IELTS soon. I want to take my writing to the next step. Any recommendation? Wow. Best of luck, first of all. The second thing that helps me a lot is that sometimes I think I need a lot of tips and tricks on writing, but what helps me most significantly is when I read more. When I read like very consistently and very intensively, I tend to have much more words and phrases and like kind of like spark of thoughts, like a lot of ideas flooding through my head when I read a lot. So when I read a lot, I seem to have a lot of things to write. First, when I first practiced writing, and when I was in high school, I took this course English as a first language, which is the worst decision ever. คือคนไทยนะแต่ว่า when I was studying in India, right? And my teacher somehow thought that my English was much better than it actually is because I speak English okay, like well, but my writing skill was horrible. So I didn't know how to write well, and I thought that having the listening input was enough for my writing skills. นี่ก็ฟังเสร็จแล้วก็มาเขียนฟังเสร็จแล้วก็มาเขียนพอภาษาฟังที่ฟังจากเพลงฟังจากนู่นฟังจากนี่แล้วเอามาเขียนปุ๊บ it doesn't always make sense, right? Because it's academic writing, formal writing, and
informal kind of language doesn't always add up. So sometimes I will pick up the things that I listen or I watch from the videos and I put in my essay in my academic paper, and that's not good. So read more, read and try to use whatever you read into your own writing as much as possible. And if you can get, for writing, if you can get immediate feedback, that would be amazing. If you can get immediate feedback. And these days, I think there are a lot of websites that people can check it for you. People like native speakers or something like that. So yeah. Another thing is to always, this is my worst mistake, not worst mistakes. Oh my. This is something I learned the hard way. Something I learned the hard way is that I use the word without actually understanding how to use it. But I use the word based on only translation. สมมติว่าคำนี้แปลว่าแบบนี้ก็ยกมาเลยมันมีเรื่องเล่าของแม่คณะเอง เผาแม่ My mom used to tell me this and I was like, oh, this is on point. I think when my mom was in elementary school or high school, I'm not sure. She was doing her essay. She was writing her writing in English, right? And she wants to use the word, she wants to find the word ขนแมว She wants to find the word, ขนแมวขนแมวขนแมวภาษาอังกฤษขนน่ะภาษาอังกฤษว่าอะไรทุกคนพิมพ์เข้ามา อยากรู้ขนแมวภาษาอังกฤษว่าอะไรขนเฉยๆขน So she wants to use the word ขนแมว right? And she was using the dictionary, which back then at the time she needs to, open the booklet, right? The dictionary, conventional dictionary. So she found the word ขอไข่นอนหนูขนเท่ากับ hair เราก็เรียนกันมาว่า hair is actually ผมไม่น่าใช่ hair แล้วก็มีคำว่า transport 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 and without knowing that transport is not ขนแมวขนทั่วไป she thought that transport is supposed to be like ขนแมวขนหมาขนนู่นขนนี่ right? So she used the word the cat transport is very soft. So transport is like ขนส่ง right? ขนส่งการคมนาคม or something like that. So that's something that it's using based on translation without using it based on understanding of how to use a word, without the context, without the meaning of the word. So something that I learned the hard way, I made a lot of mistakes back then, and nobody told me, is that I use a word based on translation and it doesn't make sense. And nobody told me, and I learned that later on by myself, which is kind of sad. So don't do that. I learned it already, so now I'm here telling you guys. How to put growth. Growth. Growth mindset. Slow growth. Growth. Sounds good? Okay. Ooh, this one is wow. คุณเสาพรใช่ไหมคะ Wow, your question is really interesting. My question is, what will you see yourself in the next 5 years? Where do I see myself in the next 5 years, right? Very interesting one. The thing is, I always have goal setting. Almost every single year I wrote down in my diary. I used to do this yearly and also mid-yearly. I also used to set my goals. The thing that have surprised me for the last 3-4 years is that my goals that I set for myself, it keeps getting, how do I frame this?
I'm waking up every single day feeling excited about the opportunities that I'm going to find every single day. And if you ask me, where do I see myself in the next 5 years? I see myself grow and mature and learn to do a lot of different things, talk to different people, exploring the opportunities, helping more and more people. But I can't say for sure that I'm going to be in this position in the next 5 years because it surprised me every single month, every single 3 months, every single quarter, every single year of what I could have accomplished. Like, let's say last year, I would be thinking that, 2021, I would want to do this and achieve this and be this. But when the time actually comes, I often realize that when I look back, I always go far beyond what I first expected. And it's not in my ability. ไม่รู้ว่าแบบ ไม่รู้ว่าแบบมันโชคดีหรือว่ามันอะไร I don't really know. There always seems to be โอ้ยหน้าหมันไส้มากเลย There always seems to be a lot of really amazing opportunities out there. So I can't say for sure. It's not like I'm climbing the corporate ladder. If I'm climbing the corporate ladder, let's say that I am now the manager. I wish that in the next 5 years I will be in a C-level kind of position. I might be the COO, CEO, CMO, CFO, whatever. Or I want to be the director of this department. It's not, for me, in my career path, it's not climbing the corporate ladder anymore. It's not, there's no pathway to this. So I live my life every single day exploring like a big pool of opportunities that I have no way of knowing what's going to come my way. So what I do these days, and I love this quote, actually, can I read it for you guys? เขินอะ Don't aim at success. The more you aim at it and make it a target, the more you're going to miss it. For success, like happiness, cannot be pursued. It must ensue. And it only does so as the unintended side effect of one's personal dedication to a cause greater than oneself, or as the byproduct of one's surrender to a person other than oneself. Happiness must happen, and the same holds for success. You have to let it happen by not caring about it. And I want you to listen to what your conscience commands you to do and go on and carry it out to the best of your knowledge. Then you will live to see that in the long run, I say, success will follow you precisely because you had forgotten to think about it. And this is something I lived by for the last 2 or 3 years. So I don't know for sure what I will be in what position and what I will be doing in the next, let alone next 2 years. I don't even know in the next 2 years or next 3 years because it's always surprised me. I have no way of expecting it, let alone 5 years. เอาแค่ปีหน้าหรือ 2-3 ปีหน้านะยังไม่รู้เลยคือมันเปลี่ยนไวมากมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวนานะโลกมันเปลี่ยนไวว่า the world is like changing every single day, so I have no way of knowing. And for the past year I have not been trying to picture myself of where I'm going to be, but probably the impact that I want to create along the way. I know that I want to accommodate and lead my team to be able to help more people learn more effectively, more joyfully, and probably being able to, dedicate myself in terms of like helping people learn better. I don't know in what form or what scale it's gonna take, but yeah, I'm excited about it every single day. I hope that answered your question. Abstract มาก Oh, yes. Can you please would you mind elaborate your questions a little, clarify your questions a little bit more? Why, when the situation, even though I can't think of any words at all,
ขอ how to หน่อยครับขอคำอธิบายเพิ่มนิดนึงได้ไหมคะสำหรับคำถามนี้ How to be professional by sentences and words in your opinion. Oh, how to give professional opinion. Am I right? Actually, we teach the whole thing in English for career development, but I think it takes time to truly go step by step on this. But the first thing is that to be professional in expressing your opinion, I think the number one thing is to recognize other people's opinions as well. I think that's most definitely one of the critical part of expressing your opinion. Let's say that if you're in a meeting or if you're talking to someone else, you don't want to just go right out and like, this is what I think and my opinion is the best. So I think the first thing is you want to be clear that you truly recognize other people's opinions and stance on that particular subject as well. The second thing is probably choosing the right word choice for that scenario or that situation. Sometimes you want to be specific and straightforward enough, and sometimes you want to soften the language a little bit more or less, right? Depends really. I think it's being able to have the discretion, discretion to use the right word in the right situation with the right people. I think that's kind of suggests professionalism. Is that the word? I don't know. But to be professional at that is, of course, first thing first, you respect and you recognize other people's opinion, even though sometimes it's like, what's that supposed to mean? You recognize them, you kind of like acknowledge their opinion, and you inject your own opinion in the way that it's straightforward enough, it's clear enough, but to me, it doesn't start a conflict in a way. Does it make sense? Yeah. So it can be something like, I really see where you're coming from. I agree with you up to a point. I can see why you push for this, blah, blah, blah. And I think it's also important that you said this. However, this is from and maybe adding another tip to expressing your opinion. Sometimes opinion alone cannot be convincing enough. มันดูแบบแหมก็ความคิดของใครมันก็ต้องคิดว่าตัวเองถูกอยู่แล้ว so sometimes if you want to be a little bit more convincing you can add some evidence ใส่หลักฐานใส่ข้อมูลใส่ back up detail ให้นิดนึงว่าความคิดเห็นของฉันมันก็เป็นความคิดเห็นของฉันแต่ฉันมีหลักฐานว่าทำไมความคิดเห็นของฉันมันถึงปัง so you can say like I mean, you can say that. Of course, you can say that. I can see a point in that. I agree up to a point. I really understand what you're saying. But, however, from what I have learned or from what I know, working with thousands and thousands of customers, from what I know, dealing with customers' complaint, from what I know, being in the industry for the last 10 years, is that blah, blah, blah. Not just I think, not just this is good, not just this is bad, but also back up by your credentials or evidence. That is going to make you sound much more convincing and much more reliable than just I think this, I think that, you're bad, I'm good, right? Make sense? How to use the word legit? Oh, I think this is really American, right? Legit from the word legitimate, right? Legitimate. And legit is like, yes, it's a slang word, and it's pretty much used in a very informal situations. Legit is kind of like, is it real? Is it like, is the money legit? เฮ้ยเงินนี้มันได้จริงป่ะวะมันได้มาจริงป่ะวะหรือแบบเฮ้ยของชิ้นเนี้ยของแบรนด์เนม is that legit มันแบบเฮ้ยเอาของจริงปะเนี่ยตัวจริงปะเนี่ย something like that. So it's pretty much means like that. But you see that a lot in a very informal situation. Legit นะคะคุณถาปณีใช่ไหมคะใช่ไหม
I've been staying inside since forever. Wow, your English is really good. This makes me unhappy and super lazy. Me too. Could you possibly share some ways to get over this issue, please? Of being lazy and unhappy? By the way, you look amazing this evening. Oh, เขินแล้วไม่ถูกแล้วเนี่ย You mean ways to not be unhappy and not be lazy while staying in, am I right? It's really hard. I can totally relate, and I think a lot of you guys are experiencing this. Even for me, I'm struggling staying indoors for too long. I thought that I'm like the biggest homebody. I'm the biggest introverted homebody. Means I don't particularly enjoy going out, socialize. I love staying at home 24/7. Even for me, it's so hard. And I cannot of course, I cannot imagine how painful it must have been for you guys. We talked about this a lot, but I think sometimes even though you can't go out, you can go out maybe I have always been looking forward to every evening where I can go take a walk outside of just in front of my house. หน้าบ้านเนี่ยค่ะตรงแถวๆในหมู่บ้านเนี่ย I would just wait every single day around 5 or 6 p.m. to just have some time, put on some good music or audiobook or podcast, and I will go take a walk for about 20 to 30 minutes every single day. And I will get really, really sad if I don't have time to spare that day to go out for a walk, enjoying the nice weather, getting time off screen. So I think having some pleasant thing that you look forward to almost every single day and recognize try to find some new refreshing activity that you can do that it's maybe still indoor, maybe cooking, maybe playing sports, maybe painting, maybe eating something that makes you feel happy, ordering some sweets, taking a walk outside, singing session, learning session, art session, home spa, meditation, something that you kind of look forward to. It seems to be very tiny, but it's kind of like a reward for yourself every single day. Something that gets you off whatever that it is that you're doing. The worst thing that it's about staying inside for too long is that your work or your studies and your personal life is merged together. มันไม่รู้ว่าอันไหนคืองานอันไหนมันคือชีวิตส่วนตัวที่เราพักผ่อนมัน merge ไปกันหมดเลยแล้วเมื่อไหร่กูพักวะเนี่ยมันก็เหมือนมันอยู่ติดตามหลอนตลอดเลยส่วนใหญ่ทุกคน work from home จะเหนื่อยกว่าปกติเป็นไหมคะถ้าใครเป็นทำงาน work from home แล้วเหนื่อยกว่าปกติพิมพ์ WFH มาหน่อยนะคะ If you are working from home and you're struggling working from home more than going to the office or more than or if you also learning from home, please type WFH so that I know. Is that it's kind of merged together. You always on screen having to do Zoom call, MS Teams or whatever, or watching stuff. Even when you want to relax, you want to do Netflix, YouTube or whatever, you're still on screen. So it's kind of like it's merged together. You don't know when to relax. You don't know when to work, when to study anymore. There's no separation. So then you want to set that kind of boundaries for yourself. This boundary, this 1 hour every single day, I want to spend time on my self-care, or this is my favorite activity for today. Something that you want to look forward to every single day. Something that kind of spark a little bit of joy every single day that you can kind of look forward to. I hope that helps. That helps me. Yeah. All right.ผมมั่นใจในภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นเพราะช่องนี้ขอบคุณครูคณะด้วยครับน้ำไม่ต้องกินอะไรแล้วอีก1 อาทิตย์นะแบบอิ่มแล้ว Thank you so much. This means the world to me. Thank you so much. คณะ Teacher, what did you eat today? What did I eat today? I ate เกาเหลา and อะไรกว่า and กุ้งผัดผงกะหรี่and pad thai
ถ้าเราฝึกภาษาจากหนังนี่ oh great questions once again I keep answering your questions because it's really interesting ถ้าเราฝึกภาษาจากหนังนี่เราต้องดูเรื่องเดียวเลยเหรอคะหรือว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ the first principle to learning English is that find what makes you happy what makes you want to keep watching it again and again personally I want to rewatch the movies again and again because I like it ชอบเป็นคนชอบดูหนังซ้ำค่ะแล้วพอดูหนังซ้ำปุ๊บมันจะช่วยทำให้เราเหมือนได้ทวนศัพท์ไปด้วยแล้วมันจะจำได้คือนะดู Avengers เอาง่ายๆอย่าง Avengers เนี่ยนะจำได้เลยว่าฉากต่อไปมันจะพูดว่าอะไรบ้าง because I really like it but that's also I rewatch it again and again because I like it I like watching it so I think the first principle to getting the new input in and learning English is to find what you like and what you can keep watching, keep listening to. That's the most important thing. And whether or not you want to go back and rewatch it, I think rewatching is nice because it's kind of like spaced repetition. มันเหมือนได้ทบทวนเหมือนได้ recall เหมือนคำศัพท์พอมันได้ทวนเซตคำศัพท์เดิมหรือสิ่งที่เราได้ยินไปแล้วเนี่ยซ้ำเดิมเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะจำเซตนั้นได้ง่ายกว่าแต่ถ้าสมมติว่าเราเรียนเซตนี้คำหนึ่งเซตนี้ครั้งหนึ่งเซตนี้ครั้งหนึ่งเซตนี้ครั้งหนึ่ง มันก็อาจจะจำได้นะคะแต่อาจจะจำได้น้อยกว่าการกลับมาดูซ้ำเนาะแต่ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคิดว่าสิ่งที่จะช่วยทำให้เราอยู่กับสิ่งนี้ไปได้นานสำคัญกว่าก็คือเราอยากอยู่กับมันยังอยากดูมันเรื่อยๆเรื่อยๆซ้ำๆๆๆทุกวันไหมนะคะคุณคณะติดซีรีส์ดูออกรู้ได้ไงยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยผ่านมาตั้งกี่เดือนแล้วยังไม่ได้ดูอะไรสักอย่างเลยนะI kind of like promise myself that like อุ้ยเดี๋ยวเสร็จโปรเจกต์นี้นะ when I finish this project I'm gonna binge watch ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหม binge watch I'm gonna binge watch all the shows there is on Netflix and this series and blah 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 I binge แปลว่าแบบอัดทีเดียวเลย2วันจบซีรีส์เรื่องนึงเลยทำมาแล้ว 2-3 วันอะจบเลยเรื่องนึงI always thought this and it's been 2021 hasn't been that chill so I didn't get to watch anything yet ยังไม่ได้ดูอะไรสักอย่างเลยปีเนี้ยOkay, yes, you pronounce it completely correct ค่ะ Yay! I got your name right คำแนะนำดีมาก Please, can you speak slowly? Sorry, I get hype again. Sorry. ควรฝึกสำเนียงไหนดีระหว่าง British หรือ American คะแนะนำหน่อยไม่มีกฎตายตัวเลยค่ะแล้วแต่ความชอบเลยค่ะแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนเลยค่ะแล้วก็มีพี่ๆน้องๆหลายคนที่ the English teachers that we love พี่หวานครูพี่หวานครูพี่นุ่น English afternoon ครูพี่หวาน English on air คือหลายๆคนอ่ะก็แบบสมมุติว่าฝึกมาอย่างแรกก่อนนะฝึกเป็น American accent ก่อนนะแล้วชื่นชอบอ่ะอยากที่จะแบบว่าอยากเรียน British accent British pronunciation เพิ่มก็ฝึกเพิ่มได้อ่ะคือ I think this is kind of like it has to do with neuroplasticity I think it's all about what you want for yourself do you want to speak and it doesn't really at this point if you are building your fluency when I was building my fluency I didn't really care I didn't really mind whether or not it's going to sound British or American whether or not I'm spelling it like British English or American English I just mainly focus about how can I get my message across but then later on as I consume more American media คือนะดูหนังอเมริกันเยอะกว่าแค่นั้นเองแล้วก็ดูยูทูบเบอร์ที่เป็นอเมริกันเยอะกว่าก็เลยได้พวกแสลงหรือว่าคำพูดลักษณะการพูดแล้วก็การออกเสียงที่มันคล้ายกับอเมริกันมากกว่าแต่ถามว่ายังมีบางอันนะที่จดหรือว่าที่แบบ spelling แล้วก็ยังเป็น British อยู่ but I think all in all is not to be it's a fun in language it's a fun in language that, oh that's British accent that's American accent that's Australian accent that's Indian accent but at the end of the day what you really want if your goal is to be able to communicate most effectively and speak fluently then that should be the primary focus เนาะมันจะได้อันเนี้ยเป็นโฟกัสหลักนะคะแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกกังวลว่าเฮ้ยแต่ว่าเราพูดแบบนี้มัน
British แล้วอันนี้มันเป็นอเมริกันหรือแบบอันนี้เราออกเสียงแบบ British แต่ว่าอันนี้เราออกเสียงแบบอเมริกันมันได้ไหมวะถ้าเขาเข้าใจคือได้หมด Okay sounds good even until today I like to think that there are many things that I'm still pronouncing like British somehow and like some of the things maybe more American but mostly probably more American because I consume more American media พูดเร็วอีกแล้วขอโทษเฮ้ยทุกคน1 ชั่วโมงแล้วว่ายังตอบไม่ถึงไหนเลยดูจากสื่อที่ชอบได้ผลจริงๆครับ Yay time for knowledge Yay Good evening from Malaysia good evening good evening from Thailand คุณกัปตันบอกว่าอยากสมัครคอร์สจังเลยครับอยากพูดเก่งๆครับต้องมาแล้วล่ะครับจุดเนี้ย www.farangangmo.com เฮ้ยพูดเป็นวลีท่อนสั้นๆได้ค่ะแต่พูดเป็นประโยคยาวๆไม่ได้เลยลิ้นพันไปหมดเลยต้องทำยังไงดีคะลิ้นพันเพราะประโยคมันยาวหรือว่าลิ้นพันเพราะว่าเรายังนึกไม่ทันหรือว่าเพราะว่าอะไรเนาะอันนี้อาจจะต้องกลับมาดูกันนิดนึงแต่ว่า first of all เป็นวลีสั้นๆนี่ถือว่า great progress you are moving towards the right direction usually we start with a few words first นะคะเหมือนเด็กๆเรานึกกลับไปแบบ babies when they learn language they're gonna say mama yum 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 อร่อย hot car they're not gonna say oh the car is moving by no or that car is really beautiful babies are not gonna say like this right so babies gonna come out utter words yeah they're gonna say words like mama dog car fun dada mama something like that first and then after some time they start connecting and grouping the words mom yum yum nice car nice toy love this thank you something like that right so then they start matching words with in groups together so it's getting longer and then after that as they learn more and more they start to communicate in a more complete sentences right but it takes time to gradually develop from words to phrases and then to full sentences so obviously it's gonna take some time but it's gonna come what I recommend is กำลังคิดว่ามันเป็นเพราะว่าลิ้นพันหรือว่ามันเป็นเพราะว่าแบบมันยังเลี้ยงไม่ทันหรือว่ายังไงแต่ว่านักคิดว่าเดี๋ยวมันจะมานะแต่ว่าต้องฝึกใช้วลีแบบเนี้ยเยอะๆๆๆแล้วก็เติมสมมติว่าพูดวลีไปแล้วแบบ I'm not sure why he act that way but I guess maybe because he's scared คือมันเว้นได้มันเว้นแล้วก็ต่อเว้นแล้วก็ต่อทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นท่อน I'm not sure exactly why he act that way maybe because he is scared คือมันก็ยังเป็นท่อนอยู่นะแต่มันต่อไปได้เรื่อยๆข้อดีของการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารเนี่ยมันไม่ได้ต้องจำเป็นว่า full stop แค่นี้แล้วห้ามเติมแล้วบางทีบางอันน่ะลืมใส่ for example ลืมใส่ though ลืมใส่ transition ลืมใส่อะไรแล้วมาเติมข้างหลังยังมีเลยอะแบบ I'm not sure I'm not sure exactly why I'm not sure มาก่อนแทนที่จะ I'm not exactly sure why อะไรอย่างเงี้ยคือมันสลับที่กันยังได้อยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นเอาท่อนน่ะออกมาให้เยอะที่สุดก่อนเอาท่อนออกมาให้เยอะที่สุดแล้วก็สมมุติว่าเราพูดเป็นท่อนนึงไปแล้วเนี่ยไม่ต้องคิดว่ามัน full stop ไปแล้วแปลว่าเราต้องเริ่มใหม่เลยหรือว่ามันถือว่าไม่เป็นประโยคเดียวกันแล้วไม่เป็นไรนะคะถ้าใช้เป็น fluency นะก็คืออันนี้ยกมาแล้วก็ไหลไปได้เลยไม่ต้องคิดว่าไอ้นี่ full stop ยังวะ full stop ยังวะเพราะว่าพอใช้กับการพูดเนี่ยการเขียนมันอาจจะไม่ได้ต้องเคร่งครัดว่าอันนี้เต็มประโยคไหมหรือไม่เต็มประโยคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยให้ข้อมูลมันไหลปล่อยให้ตัวเองได้ฝึกที่จะพูดไหลๆอ่ะI think that's probably the thing free speaking I think that's a word so if you're by yourself and you want to practice talking to yourself don't interrupt yourself right so you go like I'm not sure why I thought that เหมือนพึมพำกับตัวเอง I thought that it would be like this
but it turns out to be different. So now I don't know what to do anymore. And I thought to myself often, มันก็ไหลไปเรื่อยๆก็ไปเรื่อยๆไม่ต้องมีกั้นให้ตัวเองไหลไปเลยพอไหลปุ๊บเราจะเริ่มรู้แล้วว่าถ้าเราจะพูดไหลไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงเอาทีละท่อนแล้วก็เว้นคิดก่อนแล้วก็ท่อนแล้วก็เว้นแล้วก็ท่อนอย่างเงี้ยนะคะเวลาหมดไปแล้วมากเลย Time flies when you're having fun ครูครับทำไมน่ารักจังเลยครับนั่นน่ะสิครับวันนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันเลยไม่รู้เจนว่าทำไมแบบต้องเกิดมันน่ารักขนาดนี้เบื่อตัวเองเกินมีคนในบ้านรำคาญแล้วนะเดี๋ยวนี้ Are you married? Last year I seen you in พัทยาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยใครเนี่ย You work here in พัทยา No You look like No I'm not married No that's not me I didn't work No I don't work in พัทยา I live in Bangkok No I live in ปทุมธานี I don't know That's not meมีเทคนิคเนี่ยวันนี้ไม่ได้ลงแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ได้หยุดแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะพอมีเทคนิคการอ่านคำที่เติม ed ลงท้ายไหมคะมีค่ะมีจริงๆเรามีวิดีโอใน Facebook YouTube นะคะเป็น ed เนี่ยออก3เสียงค่ะ there's 3 sounds of ed the first sound is t sound worked hype worked looked อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันจะมีเสียงถึแบบนี้นะคะแล้วก็แต่มันจะมีตัวอักษรที่มันลงท้ายด้วย k ด้วย ch ด้วย sh finished something watched เนี่ยจะออกลงท้ายด้วยถึ ed จะออกถึนะคะกับ ed ที่ออกเสียงดึเช่นอะไรดีอ่ะmarried อะไรอีกอะนึกไม่ออกเลยอ่ะเดี๋ยวนะนึกไม่ออกคำอะไรอีกอะทุกคนพิมพ์มาหน่อย ed ที่ลงท้ายด้วยดึเดี๋ยวหาก่อน ed sound นึกไม่ออกเลยตอนเนี้ยเช่น called cleaned followed loved used มันจะออกดึตอนท้ายนะคะแล้วก็อีกเสียงหนึ่งคือเสียง it เช่น wanted needed อะไรกะ ended อะไรเงี้ยนะคะมันจะมี3เสียงด้วยกันแต่ว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่นะสามารถไปดูได้ในวิดีโอที่เราเคยทำไว้นะคะยังช็อกกับการแต่งงานไปเมื่อกี้อยู่นะแบบนึงอุ้ยวันนี้คำถามน่าสนใจเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะอยากตอบทุกอันเลย How to set the goals for practice English by myself per day per week per month usually you can set the long-term goal first yeah it can be monthly or it can be 6 months or something like that like the end goal that you want to see yourself doing this and then you kind of like go deeper into what you're going to do each month each week and daily to achieve that long-term goal. So you will have like long-term goals of like what you want to achieve in 6 months or 1 year, but you want to have like output-based goals in weekly and daily as well. Please go check out the video. It's called 3 วิธีฝึกไม่ใช่วางแผนการฝึกตั้งเป้าหมายวางแผนการฝึกให้เก่งทันภายในปี2021ใน YouTube จะมีนะคะตกใจเลยโอเคโทษskill lane and กับฝรั่งอังกฤษครูสอนอันไหนคะสอน2ที่เลยค่ะเรามีคอร์สที่เราทำร่วมกับ skill lane ด้วยนะคะสามารถไปเรียนบน skill lane ได้แล้วก็มีแพลตฟอร์มของเราเองก็คือฝรั่งอังกฤษ .com ด้วยนะคะไปได้ทั้ง2ที่เลยนะคะ Teacher didn't answer my question. Where is your question? I couldn't like there are many questions. I will try my best to answer all of your questions, but I just I missed so many questions. ชอบ
อะจะบอกรักด้วยการเก็บเงินไปขอซื้อคอร์ส come on ได้เลยค่ะมา come on ไอ้นี่แหละ love you ครูคณะ thank you okay I know I missed a lot of questions I'm so sorry like I just มันหายไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวนะขอไล่หน่อยนะเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าแบบอะไรเนี่ยไม่อ่านคำถามผมเลย Everly is here with very very interesting questions once again โอ้ยวันนี้ไม่ได้หยุดแน่เลยทุกคนเอ้ย My question is what sort of stuff do you do when you're not working or expanding your skills What sort of stuff do I do I just do like a waste man stuff I just do a lot of like wasteful stuff I don't know if it's expanding my skill but I think I spend a lot of time apart from learning something new and working on something talking with my mom and talking with people I think that's probably one of the most most engaged activities that I do. I was lost for words. Yeah, I think I spent a lot of time talking with my mom. And by talking with my mom, it's not only strengthen the bonds in the family for me. Talking with my mom can kind of expand my vision. She is usually a visionary. My mom is future ลังสิตไม่ใช่ futuristic. She is a futurist and she's visionary. So usually most of the time I'll spend a lot of time working on something to make things work. But I will also have to kind of like go sharpen everything, the ideas and what could be possible and expand my possibilities and my vision with my mom and seeing like how I can maybe do things better. I don't know if this is still, but apart from that, apart from the cool stuff, which is not that many things that I do, I do like waste man stuff. I'm scrolling on social media, watching YouTube, watching Netflix, all these stuffs. But these days I don't have that too much time to watch all of that. But yeah, listening to music, going out for a walk. That's all, I think. Yeah, that's probably all. Great question. Thank you. ยังหาคำตอบหาไม่เจอมันหายไปหมดเลยเดี๋ยวนะWhat's one of your favorite memories? You guys have really cool and deep questions. I'm impressed. Favorite memories? Favorite memories? So many. There's so many. Oh, it's really hard to pick. There's so many. Wow, so many things. I think it's probably the time when the first thing that I could think of right now is probably conversation that I have with my mom. And probably conversation that I had with my parents back when my dad was still around here. Is probably about, and especially when my mom and I are like kind of like imagining and visioning of what could happen in the next year and the next 2 years and all these things. And my mom will be talking about like, oh, you could do this and these would be a great opportunity, or like, hey, you can help so many more people. And, she's giving me the wisdom that I kind of needed, and enjoying conversation together. I think that's probably one of my favorite memories. There are many more things I couldn't think of. มันดีไปหมดเลยอะมันเยอะไปหมดเลยอะOr probably the first time that I start teaching, I think when I teach either kids or adults
in person and then they start responding really positively. They were laughing, they were having fun, they're having the best time of their life, enjoying the activities that I assigned them to do or all these things. I think that's probably oh yeah and probably another thing, and I forgot that, and my mom just kind of reminded me that one of my first students and they were around like 9 or 10 years old, and they have been learning with me for the past like probably 3-4 months from these two lovely kids, from someone who could barely speak sentences. They start making their own diary and their own fairy tale books, and they draw everything themselves. They write their own books in 3 months. That I don't know, I'm not sure if it's 3 months or maybe 6 months, I'm not sure. Yeah, 3 to 6 months. And they make that kind of like break every wall, every limitation I had about people learning capacity. So that's also one of the favorite memories. Yes. Hey. Work from home. Last question. How to get you out of my head? You're too cute. Aww. I can't even get me out of my head. Wow, that's so romantic. I have no idea. I know I'm irresistible. Too bad. I can't help it. ทุกคนทำยังไงดีอ่ะเราตอบไม่หมดอ่ะwait. Let me scroll through real quick, yeah. Hi. ทุกคน I'm super sorry. I would love to answer all of your questions, but we are running out of time. But I promise you that I will be back. I'll be back. We have a Q&A almost every month. I'm not almost, but yeah, I would say every month. So come around, stick around, stay tuned. We usually have a Q&A like this where we answer questions live every I think last week of the month. Yeah, so monthly we'll have something like this. Now for those who want to learn with us, สำหรับใครที่อยากมาเรียนด้วยกันนะคะแน่นอนแล้วก็มีคอร์สที่ตั้งแต่สำหรับคนที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะคอร์ส beginner นะคะพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100% pronunciation พูดเหมือนได้ออกเสียงเป๊ะเวอร์แล้วก็ thinking English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำนะคะสำหรับ3คอร์สเนี้ย conversation พูดฝรั่งได้ดังเสกแล้วก็ pronunciation เนี่ยนะกำลังตอนนี้เลยอัปเดตให้ทุกคนล่าสุดเลยว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะก็กำลังจะอัปเดต curriculum เนี้ยให้มันใหม่ขึ้นพร้อมมากขึ้น quality สูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สมัคร3คอร์สเนี้ยที่เป็น3 beginner course มาในช่วงเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าพอเราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะให้คุณได้เข้าเรียนเวอร์ชั่นใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าสมัครตอนนี้เท่ากับว่าเหมือนกับได้เรียน2คอร์สนะคะได้เรียน2คอร์สเพราะว่าเราไม่ทิ้งนักเรียนเก่าเราก็จะให้ได้เรียนเวอร์ชันที่อัปเดตไปด้วยกันนะคะทีนี้ที่เอามาพูดเนี่ยเพราะว่ากดดันตัวเองอยู่ค่ะมันไม่เสร็จทักทีนะคะเราก็เลยพยายามผลักดันตัวเองว่าต้องเสร็จนะมีคนคาดหวังนะทำให้เสร็จ กดดันตัวเองนะ so yeah definitely at the end of this year กดดัน at the end of this year we're gonna see a more updated this is already cool but the cooler and more updated and quality versions of พูดฝรั่งได้ดังเสก conversation แล้วก็ pronunciation นะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันบนแพลตฟอร์มเว็บไซต์เนาะตอนนี้ถ้าสมัครมาก็จะเรียนบน Facebook ก่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เราจะได้เข้ามาเรียนบนเว็บไซต์กันต่อนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนให้
คิดเป็นภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นเมื่อกี้มีคนถามมาค่อนข้างเยอะนะว่าทำยังไงยังติดแปลทำยังไงยังคิดเป็นภาษาไทยอยู่นะคะ Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำสีแดงอันนี้นะคะเราจะเน้นสอนในเรื่องของวิธีการฝึกเพื่อให้เราสามารถคิดเป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วจะได้สื่อสารได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะหรือถ้าใครที่ต้องการเรียนภาษาอังกฤษสำหรับการใช้ทำงานหรือการ present English for career development speak brilliantly แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเป็นติวเตอร์นะคะหรือว่าอยากที่จะสอนออนไลน์มากยิ่งขึ้นสอนภาษาอังกฤษนะคะ Teach English is cool ก็เป็น community แล้วก็ที่เรารวม know how และ resources ต่างๆให้กับคนที่ต้องการสอนออนไลน์ค่ะอีกอันนึงที่อันนี้เป็นคอร์ส exclusive ของ Skill Lane ที่เราเคยเล่าให้ฟังไปเดี๋ยวนะไม่ได้ขึ้นให้ดูแน่เลยมีคอร์สที่ชื่อ Unlock Your English เนาะ Unlock Your English อันนี้จะอยู่บน Skill Lane นะคะซึ่ง Unlock Your English เนี่ยก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงดีแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่ละมันมากแล้วก็อยากให้ภาษาอังกฤษมันกลืนไปกับไลฟ์สไตล์นะคะก็สามารถที่จะไปลองดูที่ Skill Lane ได้นะคะเป็นคอร์สใหม่บน Skill Lane แล้วก็ตอนนี้น่าจะลด Early Bird อยู่จนถึงวันที่September 1 กันยายนนะคะเผื่อใครที่สนใจแล้วก็อยากที่จะเรียนบน Skill Lane อันนี้ก็จะเป็นคอร์สที่เราทำร่วมกับ Skill Lane นะคะ I think เอาคำถามไปตอบเป็นคลิปได้เลยค่ะอยากเดี๋ยวจะมี Q&A เร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแล้วจริงๆสัญญามานานแล้ว Alright Yeah, I think that should be very much it for today. I'm truly sorry that I cannot answer all of the questions, but again, we are going to have the Q&A almost every month, so make sure to come around and come chat. And another thing is that if you want to follow us on other social media, you are now probably on Facebook or on YouTube. So if you want to follow us on other social media channels, we have Instagram เดี๋ยวนี้ไม่อยากจะโม้เลยทุกคน Instagram ของเราเดี๋ยวนี้นะมีความแบบ active มากๆเลยเพราะว่าทีม content creator ของเราไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ติดตาม Instagram ของเรานะคะเราจะมีกิจกรรมฝึกภาษาผ่าน IG Story ทุกๆวันเลยนะคะมี a word a day มี quiz นะคะมี this or that would you rather นะคะมีเกมสนุกๆให้เล่นผ่านIG กันทุกวันนะคะก็สามารถไปติดตามกันได้ @ฝรั่ง_อ่างหมอ I think if I'm not mistaken นะคะแล้วก็เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกได้ใน IG นะคะแล้วก็ once in a while I'll go live on IG as well on Instagram as well ถ้าเป็นใน IG นะจะตอบนะคิดว่านะตอบคำถามได้แบบเข้มข้นมากกว่าเพราะว่าตอบทันอยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเจอกันอีกทีวันไหนก็เดี๋ยวจะบอกกันอีกทีใน IG ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะแล้วก็มี Line official account if you want to come chat with us ถ้าอยากมาคุยกันหรือปรึกษาเรื่องเรียนอะไรก็แล้วแต่เรามีแอดมินที่น่ารักคอยตอบคำถามทุกอย่างที่สงสัยอยากปรึกษาอะไรก็สามารถทักเข้ามาได้ใน Line official หรือว่า Facebook inbox ก็ได้นะคะแล้วก็อะไรอีกอะTikTok. Yeah, we have also TikTok. We also have TikTok เห็นไหม grammar ไปหมดแล้ว Yeah, I think that should be very much it for today. If you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friends and your family so that all of us can practice listening and interacting in English together. Hopefully, we can get over our fear of making mistakes and just trying to use English more confidently. Yeah.I think that should be it for today. Thank you so much. อยากตอบต่อแต่ว่า next month or otherwise see you soon on Instagram. Not maybe soon. งงตัวเองไปหมด Yeah, thank you so much for tuning in. I hope you gain something more or less out of this live. And I want to always be here to support you and cheer you up. Yeah, you can do it. You are much more capable of achieving things and also advancing and developing skills that there's no limit to how much you can achieve, right? So go for it. Whatever you set your mind to, you should be able to achieve it. I wish you all the best in everything. And of course, please stay safe and healthy. Find a little joy in everyday life of yours. And yeah, all the best and happy learning. That's it for today.
Bye bye. Have a good night. สวัสดีนะคะ Thank you for joining. Bye bye.